Amoin mèm, prinsès maroné, si bato moin té anshéné, moin té viv dan la doulèr, akoz mon koulèr la pran mon libèrté. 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 Dési bato lontan, kamarad. Nou mèm maronèr de mizèr. Dési bato lontan, mézami. Nou mèm maronèr la soufèr. Dési bato lontan, kamarad. Nou mèm maronèr de mizèr. Dési bato lontan, mézami. Nou mèm maronèr la soufèr. Rod moiyin. Rod moiyin. Kas la shèn dan nout pié. Rod moiyin. Rod moiyin. Kas la shèn dan nout pié. Dési bato lontan, kamarad. Nou mèm maronèr de mizèr. Dési bato lontan, mézami. Nou mèm maronèr la soufèr. Dési bato lontan, kamarad. Nou mèm maronèr de mizèr. Dési bato lontan, mézami. Nou mèm maronèr la soufèr. Rod moiyin. Rod moiyin. Kas la shèn dan nout pié. Rod moiyin. Rod moiyin. Kas la shèn dan nout pié. Pou kri libèrté, égalité, fratèrnité. Libèrté, égalité, fratèrnité. Libèrté, égalité, fratèrnité. Libèrté, égalité, fratèrnité. Dési bato lontan, kamarad. Nou mèm maronèr de mizèr. Dési bato lontan, mézami. Nou mèm maronèr la soufèr. Dési bato lontan, kamarad. Nou mèm maronèr de mizèr. Dési bato lontan, mézami. Nou mèm maronèr la soufèr. Amoin mèm, prinsès maronèr, si bato moin té anshéné, moin té viv dan la doulèr, akoz mon koulèr la pran mon libèrté. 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 Ou bat dan mon kèr, ou viv dan mon kor. Koman té la ariv la, na rienk Bondié pé konèt sa. Ou bat dan mon kèr, ou viv dan mon kor. Koman té la ariv la, na rienk Bondié pé konèt sa. Ou bat dan mon kèr, ou viv dan mon kor. Koman té la ariv la, na rienk Bondié pé konèt sa. Ou bat dan mon kèr, ou viv dan mon kor. Koman té la ariv la, na rienk Bondié pé konèt sa. Baba, tann dan vant momon, moin té resan ton vibrasion. Ou la bès mon lanfans dan in loséan ranpli lamour. Baba, tann dan vant momon, moin té resan ton vibrasion. Ou la bès mon lanfans dan in loséan ranpli lamour. Baba, tann dan vant momon, moin té resan ton vibrasion. Ou la bès mon lanfans dan in loséan ranpli lamour. Baba, tann dan vant momon, moin té resan ton vibrasion. Ou la bès mon lanfans dan in loséan ranpli lamour. Vibrasion dan kèr, lamour maloya. Vibrasion dan kor, le son maloya. Vibrasion dan kèr, lamour maloya. Vibrasion dan kor, le son maloya. Oh, té maloya, mi trouv aou zoli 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 maloya. Dan ton koulèr néna lamour, dan ton rasine na in zistoir. Ou sora touzour pou nou in kalité na fé valoir. Dan ton koulèr néna lamour, dan ton rasine na in Fanja Maloya. Koman i apèl ? Fanja Maloya. Fanja, ou di amoin, sé in flèr. Oui. Ah bon, dakor. É zot i shant maloya konmsa ? Mi shant maloya konmsa. Ouais. Nou vien voir la. Hein. É léspri i mont ou koi ? Non, parske dèrièr laba la, hein, néna Cécile Ducat, dèrièr laba, néna Patrick dèrièr laba, mèm Julie dèrièr laba, la, i di amoin konmsa, kosa i vé dir sa dan léspri la, li vien isi, Bassin Labou. La di, Bassin Labou lé béni. Non, mé la di amoin, Bassin Labou lé béni. Béni par koi, mi koné pa. Béni par nou. Ah, voilà, par zot. Konmsa la, i oubliera pa nou. Mé bon, alor, OK, alor, sé in ti kou, la monté. Eh, d'apré ou la, kisa i fé la konmsa avèk zot la ? Ou, le roulèr, le roulèr, voilà. Roulèr, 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 roulèr. Sé le roulèr. Sé li sa. Oui, le roulèr. Non, le patron. Le patron, pétèt pa. Le patron, sé nou tout, an fin de kont. Non, i paré ke dan in bato, kan tout le moun lé patron, la, mitinerie apré. Dépan, i dépan. Parske nou, si in bato, an fin de kont, bin, sé nou tout nou ram. Ti ram. Si néna inn i larg, bin, le bato i dériv, bin, nou éséy ratrapé. Ouais, mé dan tout bato négriyé, lavé inn té komann bann ramèr la. Bin, le komandèr, li té la. Ah, donk sé ou le komandèr la. Sé ou le komandèr. Oui. Sé ou le komann bann ramèr la. Bin oui, défoi, moin, mi ékout pa in ti pé. Donk, oblizé resèr in ti pé. Non. Voilà. Ah, dakor, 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 dakor. É in morso konm nou vien antann la, la, par égzanp, hein, di amoin, hein, konbien zèr d'antrènman zot la fé, konbien foi zot la kri lé zin sir lé zot pou pouvoir arivé a se rézilta la ? Pou kriyé, ma kri plizièr foi. Kriyé. Ah oui. Mé i vo le kou. Gard, sa diré pa, zot i kri konmsa. Non, non, mé fransman, hein, li kri, li ? Oui, li kri. Mé apré, konm li di, an fin de kont, sé in bato. Na pa tro lontan nou lé si la rout. Na pétèt, alé, 7 moi, 7, 8 moi nou lé si la rout. Bin, pandan sé 7, 8 moi la, nou la travay, ke soi inn la kri si inn é lot, nou tout nou la pran sa bien. Bin, sé pou nou mèm, an fin de kont, pou défann nout koulèr, pou défann La Rényon, pou défann sirtou Fanja Maloya. Ouais. Parske nou sé in group, an fin de kont, bin, nou la pas dan dé zéprèv. Nou la tonbé, nou tout ansanm, nou la relevé. É zordi, nou fé montré ke Fanja, sé pa in group. Dan nout group anou, na poin jalouzi, na poin gro kèr. Nou lé pa la pou fé konkirans avèk pèrsone, nou. Okontrèr, nou zoué la mizik, nout mizik anou, nou zoué parske nou yèm sa. Sé in partaz, an fèt, pou défann la koulèr La Rényon, voilà. Ah, dakor. La fami, la fami, an fèt. Sé sir, hein, sa, oua le manager, moin la. Eh, zot bato la, i marsh pa la, konmsa i marsh a motèr, sa, non ? Non, mé sé, koman ou di, bato, nou, tout nou shant. Bann, bann, akoz li ri, li ? Ah, sa va dir. Non, ah, ouais, non, ah, ouais. Hein, eh, motèr la, i marsh avèk koi ? Ah. Gazoil, lésans, sa. Hein ? Lé dé, lé dé. Lé in pé spésial, nou. Sé spésial, sa. Eh, dé morso konmsa, zot néna bonpé, sa ? Oui. Dé morso konmsa ? Oui, néna ankor. Néna ankor ? Oui. Néna ankor morso ? Oui. Néna ankor ? Oui. Ah bon ? Eh, é tout i tourn otour de kèl tèm, a pé pré ? Lamour ? Dénonsiasion ? Non. Mi èm pa sa, mi èm pa sa, mi èm pa sa, la politik lé pa bon, la politik, non, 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 mé zot, sé koi, zot, alor ? Non, anou parl lamour, nou parl avan, bann zansèt zésklav, é la vi de fami, dan tan avan. La vi de tou lé zour, koi. Oui, osi. Hein, dakor, alor, é bon. É néna in ot morso konmsa, zot i pé fé ankor la pou nou tout suit la ? Oui, bin, si zot i vé, nou larg ankor inn, in ti morso. Ouais, mé atansion, hein, pa léspri i anlèv ankor. Ah non. Non, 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 parske, non, non. Mé la, sa fé lévé. Non. Akoz li vé pa lévé ? La poin. Ah, ou na dé bagèt. Oui. Pa le pti. Mont amoin in kou la. Lé gran. Ankor bagèt péi. Bagèt péi, ah oui, gard, gard, ti bagèt péi. Non, mé bagèt, lé fé an koi, sa ? Ah, sa rodi dan boi. La foré. Ou ariv a fabrik dé bagèt konmsa, alor. Mé bon, ah, ou kayanm. Ah, moin kayanm. Kayanm, hein. Oui. Di amoin konmsa, èske ou gingn fé tout in nuit an zouan kayanm konmsa ? Oui, ma fine fé dé sèrvis tout mi gingn, oui. Ou fé sèrvis kayanm ? Oui, oui. Donk, sé bien la ke tout la nuit, ou gingn zoué kayanm konmsa ? Oui, oui, oui. Oui, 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 oui. Hein. I anpèsh pa moin, é voilà. Ouais, atann, mé sa ésplik in ti kou out manager la, hein. Hein, é, ou koné, hein, néna in film i apèl Tan Modèrn, de Charlie Chaplin. Banna i vis dé boulon. É tout la zourné, zot i vis dé boulon. É kan li ariv son kaz, le soir, li vis ankor dé boulon. Parske tout la zourné, li la visé dé boulon é tout sa, li la visé dé boulon. Imazine se marmay-la, li fé kabaré tou lé soir, konmsa, la, pa tou lé soir, mé in soiré antièr, épi ou zoué kayanm. Èske le matin, kan ou ariv la kaz, kan ou dor kaz la, out dé bra i balans touzour ? Non, non. Non. Non, li fé la poz, li fé la poz. Li fé la poz, li lé oblizé fé la poz. Li fé la poz. Li fé la poz. Non, li fé la poz. Ah, li fé la poz, alor. Oui, li lé oblizé fé la poz. Mé bon. Li lé oblizé fé la poz pou repoz in pé parske la bien travay. Ouais. Donk oblizé fé la poz, li lé oblizé repozé. Ouais. É d'apré zot la, hein, kisa néna le doi le pli dir isi, hein ? Ben, le moun i zoué roulèr, la. La, li mank tout, la. Mon Dieu, li mèm pi zoli. Alé, in ti pé pli dir. Ah, ou djambé. Djambé lé pli dir ke le roulèr ? Lé dé lé parèy. Lé dé lé parèy. Mé apré, i dépan le tapé, hein. Apré, na dé fason tap si matérièl, tout an rèspèktan le matérièl ou tap. Lé pa forséman tap for si in matérièl pou fé resort le son, hein. Ou rèspèk le matérièl, alor ? Toujour, toujour. Ou koz avèk li osi, défoi ? Défoi, i ariv, mi karès ali in ti pé, voilà. Non, bref. Non, mi plézant. Non, mé, mi di pa sa for, madam i antann. Di pa for. Défoi, i karès, i rap in pé, mé bon. Mé voilà, mé non, sèlman zordi pou dir, ben, mèrsi Kanal Austral. Mèrsi mésyé Jean-Claude Coindin, tout lékip té la dèrièr pou soutien Fanja. Mèrsi Coindin, alor. Mèrsi Kanal Austral, alor, Jean-Claude, voilà. Ben, tout lékip i remèrsi aou, remèrsi, voilà. Nou remèrsi tout. Fanja. Voilà. Apèl anou. Sé sa. É li ésplik aou si la mizik, sa i kout pa 50 000 éro. Non. Non, i kout pa. Ah non, non. Mé bon. Nou zoué èk lo kèr, anou. Zoué èk lo kèr. Ah oui, zoué èk lo kèr. É zot i fé dé ti reprézantasion konmsa, dé sèrvis kabaré oubien sinon dé ti reprézantasion ? Sèrvis, non. Nou zoué bann ti spèktak, lanivèrsèr osi, nou la déza fé. Voilà. É koman i fé, i zoué azot, koman sa ? Ben, sur la page Facebook, Fanja Maloya. Fanja Maloya, oui, konm lé ékri la. Oui, konm lé ékri, si i voi bien. Fanja Maloya. É ki la u lidé de mèt se group-la, le nom de Fanja Maloya ? Sé moin. É apré, ma propoz a tout le moun, é apré, tout le moun la di, oui, lé bon. Voilà. Moin, mon granmèr lavé, anfin, mon granmèr, non, pa koni mon granmèr, excusez-moi, mon momon, à l'époque, té pti, lavé Fonjan. Non, lé pa parèy. Pa parèy ditou, alor. La, sé Fanja. Fanja. Oui, talèr la di Fonjan, oui, lé vré. Ouais, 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 ouais. Oui. Sé in koulèr. Oui. Mé akoz, vu mon az, la, mé isi, mi lé pli azé ke zot tout lé la, hein. Oui. Sé vré. Oui. Oui. Mi koné pa ditou kosa i vé dir Fanja. Fanja, sé flèr. Flèr ? Oui. An kèl lang sa ? Malgash. Ah, dakor. Ah, azafady. Azafady, azafady. Ti Manine. Ti Manine. Ti Manine, sé pa grav, non. Proshèn foi, ma konèt. Voilà. Fanja Maloya, hein. É kisa i ékri bann morso shé zot ? Ben, nou tout, défoi, i ariv, nou tout, shakinn mèt in bout, in bout, in bout. Voilà. Apré, nou aranz ali apré, nou tout. Ouais, ouais, ouais. Donk, si konm talèr la, le patron, le prézidan la di konmsa, sé ou mèm prézidan ? Pa prézidan, Métis, sé, non, pa prézidan, hein. Ah, ou prézidan Métis Réunion. Excusez-moi. Mé Fanja, sé pa moin le prézidan. Ah, mé sa va, la prézidant. La prézidant, voilà. É si, par égzanp, zot lé pa dakor, koman i fé ? Kan la fine ékri bann morso, la fine... Ben, nou aranz ant nou, nou di, ben, si la, konmsa, lé bon, lé bon. Mé normalman, tout lé dakor. Ah, tout le moun lé dakor. Oui. Hein ? Zot i viv dan in monn de bisounours, non ? Non, pa bisounours, non, pa bisounours, non. É si inn lé pa dakor, koman i fé ? Ben, li na son mo a dir ? Oui, shakinn na son mo a dir. Dakor. Tout le moun na son mo a dir, tout le moun na son poin de vue, voilà. Sa la, ou doi dir amoin konmsa ke zot i ékri souvan sur lamour. Oui. Hein ? É dan lamour, kisa i revien toujour ? Le koup ? Pa vréman le koup. Néna momon, papa, zansèt. Ouais. Parske si nou lé la, sé bann zansèt la, avan tou. É Bondié osi, konm talèr dan le shanson té di. Ouais. Voilà. Momon, papa. Ousa zot i antrèn, zot, zénéralman ? Nou, su Saint-André, la Cressonnière. La Cressonnière. É na voizin a koté ? Ah, i antann pa, sé dan sal Pierre Roselli. Ah, dakor. Néna dé jan i pé vnir oir azot antréné oubien i pé pran kontak avèk zot ? Oui, bien sûr. Dakor, alor. Ok, alor, la sal Pierre Roselli, alor. Oui. É alor, kèl morso zot i fé pou nou tout suit la ? La, le proshin, sé le son roulèr. Le son roulèr ? Oui, in nouvo. In nouvo, sa, i vien sortir ? La pankor sorti. Donk, mèrsi. Alor, an éksklizivité isi, sur Kanal Austral, hein. Bientôt. Sa, bientôt, i sort. Bientôt, bientôt. Nou konpran, bientôt. Ouais, bientôt. Bientôt, va sortir. Bientôt. Na dé album ? An projé, an projé, an projé bientôt. Konbien de morso a pé pré le group lé la ? Ben, pou linstan, nou travay, le bann morso néna, pou linstan, nou travay su in dizèn de morso. Dizèn de morso. Apré, konm nou di, na toujour bann zoubik dan do, na toujour in zoubik, na ankor plin zoubik. Sé koi zoubik dan do la ? Mon ti, koman i apèl sa ? Ti bèrtèl. Mon ti bèrtèl, voilà. Atann, in zoubik i port dan la min, non ? Ouais. Atann, li konfon in zoubik avèk bèrtèl. Ah, ok, hein ? Non, mé pou linstan, pou linstan, ouais. Voilà, pou linstan, nou na toujour di ke ma dé garson, voilà, oui, oui, zoubik avèk bèrtèl. Zoubik avèk bèrtèl. Oui, sof ke l'inn i apèl Raji, lot i apèl Sivaji. Oui. Oui, mé konm nou di, pou linstan, nou travay su in dizèn de morso. Apré, nou va voir le rès apré. Dakor. Néna plin de sirpriz a vnir. ben, dans les mois, dans les jours à venir, en fait. Ah, super. Alors, voilà. Donc, prochain album bientôt. Bientôt. Et du coup, voilà. Fanja Maloya, voilà. D'accord. On va retrouver ça très prochainement, alors. Très, oui, très, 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 mais on va dire très, très, très prochainement. Donc là, voilà. Voilà, voilà. D'accord, alors, voilà. Super. Alors, voilà. Mé la, sa sort, fé le morso, le dernier morso. Koman i apèl le dernier morso ? Le son roulèr i bat, bat. É kisa i bat le son roulèr, alor ? Ah, li mèm i bat, bat. Ah, moin mèm, tout i pas par moin mèm. Tout i pas par moin mèm. Eh, mé di amoin, ou té pa pikèr, ou pikèr. Oui. Sé in pikèr, sa, lé nèv, sa ? Oui. Hein ? Vien arivé, sa, vien arivé, sa. Kan i sort la mézon, vien arivé, sa. Vien sort la mézon, vien ashté. Ben. É ou na dé instriman, oui. Oui, sa in doum. Ou lé for, ouais. Non, non. Dé an in. Dé an in. Wash and go. Voilà. É koman sa sé fé ke zot i ariv a mélanzé dé instriman tradisionèl du maloya, oui, avèk dé instriman in ti pé pli afrikin, on va dir, ouais, hein ? Afrikin, doum afrikin, voilà, afrikin. Voilà, hein. D'où est venue l'idée, là ? Bon, kom nou fé in pé dans afrikèn isi, ouais, la, nou té oblizé azout in pé le doum dedan. Koman sa i apèl ? Dans sa, doum. Doum, doum, doum. Pardon, hein, ouais, ouais, doum, pardon, hein. Voilà. É zot na dot instriman afrikin ou ot ? Non, rienk djembé, doum, sa mèm. Le djembé osi. Ouais, sinon, la plupart des instruments restent des instruments traditionnels. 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 Ouais. Hein, d'accord, hein. Par contre, au niveau du chœur, on a pas mal de personnes qui font du chœur, hein. Hein ? Zot lé konbien a fé du chœur ? Kat, zot lé kat. Oui. Hein, zot lé kat a fé du chœur, le chœur. Oui. Hein, la chanteuse, et puis après, la, les autres qui accompagnent. Et de temps en temps aussi, est-ce que le chœur, il passe devant, il prend le dessus sur la chanteuse et il fait, comme on dirait, un petit pas chassé, et puis il passe un petit peu devant, non ? Il arrive aussi ? Non. Non ? Non. Non, chacun a sa place. Oui. Voilà, chacun. Voilà, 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 ok, alors. En tout cas, merci beaucoup, hein. Merci à vous. Merci, merci à vous, merci à Kanal Austral. Hein ? Té dan in gayar ti émision, hein, zot la vi sa ? Ah oui, oui, oui. Zot la vi koman ti émision la, lé gayar, isi mèm, Bassin Labou. Eh, lé gayar, Bassin Labou, non ? Oui, oui, i fé fré osi. I fé fré. Ah oui. Ah, mi trouv lèr lé bon, lèr lé bon. Ou trouv lèr lé bon ? Lèr lé bon. Hein ? Ah oui. Ah, moin osi, mi trouv lèr lé bon. Lèr lé bon, la bon van fré. Pétèt ke nou parl pa du mèm èr. Ah ben, si, in pé lé dé. Moin, mi parl de la mizik ke zot la fé la. Oui, ben oui, lé bon, oui, ben, lé super, sa va, mé lé parèy. Lé bon, mé mi lès azot alor. Ok. É François la fine ariv a la réji laba. I atann azot solman pou le top. Hein, é le morso i apèl Le son roulèr. Le son roulèr. Allez, go. Allez, à la prochaine alors. Allez. Nou fini la-dsi. Big up Kanal Austral. Big up Kanal Austral. Le son roulèr i bat, bat, trapikèr kay anmèk lokèr. Tradisionèl, mé nou kalité, rouba vang léspri sa kozé. Le son roulèr i bat, bat, trapikèr kay anmèk lokèr. Tradisionèl, mé nou kalité, rouba vang léspri sa kozé. Le son roulèr i bat, bat, trapikèr kay anmèk lokèr. Tradisionèl, Mèrsi.